Julián, yo soy Mateo y hoy tengo un invitado muy especial. ¿Cómo te llamas? Julián. Ah, ¿y de qué nos quieres hablar, Julián? Sobre cuidar el planeta. ¿Y qué recomendaciones nos das para cuidar el planeta? No arrojar la basura cuando esté en un carro, porque eso es parte de mala educación. ¿Tú qué ejemplo le das a tu familia naturalmente? De que no metan la basura debajo de la cama y todos los residuos de comida los echen a la basura si no quieren. Ah, muy bien, Julián. Y entonces, por decir qué recomendaciones nos das? De no arrojar la basura a las calles. O sea, si tú ves muchas basuras en el piso, ¿qué harías en esos momentos? Llamaría a mis amigos para que me ayudaran a limpiar todas las calles. Ah, ¿y quiénes serían esos amigos? Por ejemplo, Valeria, Mateo y Emanuel. Entonces, ¿y a tu familia qué ejemplo le das? De no arrojar la basura dentro de la cama. ¿De qué más? Ay, no, es que voy a saludar a mi mamá. Ah, bueno, Julián, muchas gracias por estar en mi canal. Eres muy bienvenido y mañana a las 3 de la tarde debes estar aquí mismito para grabar un segundo video y te invito a mi canal para que veas tu video y bueno, gente, sayonara y no se les olvide suscribirse y apretarle en la campanita y les dejaré el link en la descripción para que se metan en el video de Emanuel y de Valeria. ¡Chao!